Chwng kwdwkma romwi jara executive member, jadre pod bo poja mawi tongnai. Baksa chole kugu, chole kuya bo hai rokno naiwi chini ha hoda wansugwi. Baksano lengla rwjakkha, baksano kwtal khlai dajakkha. Bo hai khlaiwi chwng jotono yaphano koyekjon chwng swlaijak laha. Puila bo kobokjaknai jara mwng khujaknai borok jotono oro saka phaibai jadi. Tei boni pore jara mwng khujakya borok khlai ID ni no tongnai. Borok change wngya bono, hwnkhe jara change wngnai borokno kaisano ang sakhlaijaknai. Chini executive member ni simi ang chengsiano. Buddho Kumar Jamatia, Buddho Jamatia ID ni list o kainwi kajak tongmani. Buddho Jamatia Toidu ni, Toidu Parkatalni bo to tongnai no tei khoroksa Buddho Jamatia hwnwi kajak. Boni jagao Amit Jamatia, Yaksoma kami, Monomoya. Bono dajakha executive member o. Amit Jamatia tongjak kha khlai ayang stage o phaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore Amit Kumar Jamatia, bo executive member o tongmani, bono lengla rwjagwi, mwchang Mohon Chandra Jamatia, Debongo kami, Isramoya. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai ayang stage o kaphaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore executive member o Moni Singh Jamatia, bono lengla rwui mwchang Surjo Manik Jamatia, Twisa Kotor kami, bono rwjakkha executive member o. Marandi Moyal. Boni pore executive member Durprasadan Jamatia, bo thangnai dhormo sonmelon no dhormoni joint secretary bono nahojagwi bono lengla rwjakkha oro hoda tang bodol. Boni jagao toi phaijakkha mwchang Debsadon Jamatia, Nograi kami, Songang Moyal. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore Ananto Devi Jamatia, boni jagao bono lengla rwui, mwchangti Bibokti Rani Jamatia, Tulsiram kami, Pitra Moyal. Borom gwnangjwkno bahaino tongjak kha khlai oro stage o kaphaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore chwng executive member o no Bhubon Tale Jamatia, bono lengla rwlaijakkha. Boni jagao mwchang Rosondulal Jamatia, Hathai Kuchuk, Kwthar Kosoma Moyal. Bono o jagao rwjakkha, borom gwnang Rosondulal Jamatia no tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore mwchang Animesh Jamatia executive member tongmani, boni jagao borom gwnang Ram Kumar Jamatia bono tobojak phikha. Boni pore mwchang Molindro Jamatia, office secretary. Boni jagao bono lengla rwui boni jagao toi phaijakkha borom gwnang Probir Jamatia, Uttor Kuar, Twikhama Moyal. Borom gwnangno bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hwnwi kobokjak. Boni pore mwchang Kobinondo Jamatia, cashier, bo kwdwkma romwi cashier khai phaijalaha, jotono siwi, bono lengla rwui borom gwnang Sorbo Kumar Jamatia, Salka kami, Khupuilwng Moyal. Oro ja kisa confuse tongo, bo Sukuiduk hwnwi ID ni o kajak. Bo tabuk borok no panchai sala bono Salka kami Khumpuilwng Moyal hwnwi sajagwi hwnkhe, jotono sinai bo biya gwnangni store keeper tongmani. Bono Rayo Khumpuilwng Moyal. Oro phelailang Khumpuilwng Moyal se swijak. Bo aidi biya gwnangni store keeper tongmani, bono cashier o tobojakla. Boni pore mwchang Keshav Chandra Jamatia, boni jagao borom gwnang Keshav Chandra Jamatia Joint Secretary tongmani, boni jagao borom gwnang Animesh Jamatia, Khampar kami, Kalyanpur Moyal, boni jagao tobojakha. Boni pore General Secretary, mwchang Jyotish Jamatia, bo haino kwdwkma romwi chini ha hodani General Secretary wngwi khai phaijakmani jotono siwi, bono lena rwwi chwng tobojakha, borom gwnang Keshav Chandra Jamatia. Borom gwnang no bo kobojanai ayang stage digi phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore Editorial Board oro jagao je swlaijakmani bono se sabo, jara bumung khujakya borok wngkha aidini no tongnai. Mwchang Ojendra Jamatia bono lena rwwi borom gwnang Ganga Jamatia. Boni address se nalaijak le Ganga Jamatia. Rayo kamini, Rayo Khama. Borom gwnang no haino tongjak kha khlai. Oro stage o phaijadi hwnwi kobokjao. Boni pore mwchang Ramdon Jamatia, bobo auditor tongjakmani, tak bortomano panchai wngwi thangjalaha. Haini bagwi bono lena rwwi boni jagao borom gwnang Poddo Sadon Jamatia bono boni jagao toi phaijakha. Borom gwnang no bo kobokjanai stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore mwchang Prem Sosi Jamatia auditor tongmani, bo to joto sibailaha thangnai Baba Goria Mission bisi kok malai phano. Chini State Committee Baba Goria Mission ni achukphang totha president wngwi thangjalaha, haini bagwi bono auditor board ni lena rwwi boni jagao borom gwnang Kobinondo Jamatia chini cashier tongjanai, bono auditor board o tobojakha. Borom gwnang no bo kobokjanai, oro stage o phaiwi bacha phaijani bagwi kobokjao. Boni pore spokesman, chini oro borom gwnang Suborno Mohan Jamatia, bo bahaino kwdwkma romwi khai phaimani, bono lena rwlaijalaha. Boni jagao toi phaijak phikha borom gwnang Biswa Nohori Jamatia, Korbuk Ontrinanda Para Isra Moyal. Borom gwnang sir no bo haino kobokjanai stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore chini advisory board aidini jara tongnai borok jotono tongnai. Boni pore chini okra naikolphang borok haino aidini jara tongnai borokno tongnai. Tei borom gwnang okra song haino aidini no tongnai. Boni pore invitee member. Aidi Muhitlal Jamatia, borom gwnang Muhitlal Jamatia, Baibarchok post, Baba Goria Mission ni president wngwi, bo invitee member, hodani invitee member o tongmani, boni jagao borom gwnang Prem Susi Jamatia sir, bono oro sokpai sinai. Tei kaisa borom gwnang Roton Kanti Jamatia, bo to aidini no tongthai. Invitee jara bumung khujaknai jotono ma bachalaisinai sir. By virtue of post bo chini borom gwnang Roton Kanti Jamatia, bo bo ID ni no tongsinai. Korno Dayal Jamatia, Babagra Vice President, bo bo ID ni no tongsinai. Char number, ang nije Durga Sason Jamatia, Secretary Babagra Mission. Boni pore Birendra Jamatia, Dhormo Secretary tongmani, bono thangnai Dhormo Sanjalo lengla rwjak ha, boni jagao borom gwnang Rajmohan Jamatia, Talpatung kamini, borom gwnang sano bahaino oro stage o phaijadi hinwi kobokjago hodani invitee member. Boni pore invitee member Dev Kumar Jamatia, Guno Singh Jamatia, borok by virtue of post, borok ID ni no tongnai. Boni pore chief editor, borom gwnang Bhuban Mohan Jamatia, bo belai no kha gwnang, boni post bai bo mwchangwi no samung tangwi tongmani, boni sharirik gothokliya ni bagwi, osustho ni bagwi bono lengla mani bo matlang laijak ha, boni jagao tobojak kha mwchang Motilal Jamatia, Silgati Salthang. Chini Babagra Mission advisor tongmani no, bono o jaga toi phaijak chief editor. Bhuban Mohan sir ni jagao Motilal sir no tobojak. Tabuk chwng kormochari bwkhak thanglaijak siyano, kormochari tei store keeper. Store keeper oro biya gwnangni borom gwnang Sorbo Kumar Jamatia, biya gwnangni store keeper tongmani, bono tei sini phano ma salha bo cashier o sokjak haba. Boni jagao chwng rwlaijak phikha borom gwnang Soilen Kumar Jamatia, jotono sininai. Borom gwnang Soilen Kumar Jamatia no boni jagao rwjak kha. Chini sir Soilen Kumar no kobokjaknai oro stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore Kormi Modol ni achokphang Nilota Hari Jamatia. Borom gwnang Nilota Hari Jamatia tongmani, tini no borok declare phailaha borom gwnang Niranjan Hari Jamatia, Komlai Kami, Songkang Moyal. Bono rwjak kha borom gwnang Niranjan Hari Jamatia. Borom gwnang no kobokjaknai ayang stage o phaiwi bacha phaijani bagwi. Boni pore Matabari Barwa. Borom gwnang Hari Gobindo Jamatia. Borok kwdwkma khaiwi phaijak haba bono hodano wasawi lengla rwlaijak ha. Boni jagao toi phaijak kha borom gwnang Birojo Hari Jamatia, Silgati Salthang, Khama Moya. Borom gwnang no bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijani bagwi kobokjago. Boni pore biya gwnang Mohonto. Borom gwnang Birendra Mohan Jamatia, o kwdwkma romwi samung tangjak ha Mohonto hisabe. Boni jagao, bono lengla rwui boni jagao rwlaijak kha Purno Singh Jamatia, Charklok Kami, Burima Moya. Borom gwnang no bahaino tongjak kha khlai, oro stage o phaijani bagwi kobokjago. Boni pore biya gwnang ochai. Borom gwnang Romoni Sadon Jamatia, bo bahaino kwdwkma romwi khlaijak ha. Bono hodano wansogwi lengla rwjagwi boni jagao toi phaijak kha borom gwnang Bipod Bhakti Jamatia, Mordung Kami, Bipod Bhakto Jamatia, Mordung Kami, Kwthar Pitra. Borom gwnang no bahaino tongjak kha khlai oro stage o phaijadi hinwi kobokjago. Boni pore last o chini tei sini phano sawi thanglaha, mwtai sejakmani Suksima Lukuni chini Gorjon Tila totha Wok Simalwng hinwi sini bai kok jotono Kolampur Moyalni, borom gwnang Goyapodo Jamatia bono lengla rwui, borom gwnang Ononto Sadon Jamatia, Gorjon Toli ba Wok Simalwng, Kalyanpur Moyal, borom gwnang Ononto Sadon no rwjak kha. Aswkno hwnkhe jara mung khujakya tongnai, chini joto hodani executive member borok jotono aidini no tongnai, jara bumung khujakya. Hwnkhe je khujaknai borokno lengla rwjakha, kwtal khlaijakha, jotono aidini no tongnai je bumung khujakya rok. Bono hwnkhe chwng chajak jotono yapha khorogwi chwng borokno borom rwlaijaknai. Hwnkhe phaidi chwng borokno chini ha hoda okra.